Hati tang deh. Hati tang deh. Jibun apa hati tang deh? Lagi ramadi sikang aja. Soi pondok cak koi. এবারে লোকে ঠিসা খাঁচা বিঘ্ন থে তুমি নি এই আনছ রে Bona bor ta tong ni sakalo lang phaile hoi tamai bosawai bakse tongi beji hamjero gwa Tongani nongkai kaisa itu nogo muti gothanan phayo obisike thanga tanal boli ki thanga kota tona nogo nogo thangani salu namro thaka muti thata sa muti ni gata thoiji talai ma bono kota nai abo kai bro agi taba thiman ya go kai bro gisti khale kata no samdro ba gai chungni jibo bono 3-4 ba betong lia samanta tamro khni sa ang sama gai bono sababro nung ni lama nung tongdi orte ta phajiri na bu sin para bu seku takatan para kai ngo tingami soja apur bono pung no boka apur ba ngomong hay aku tang di ni tamung ni ngom hai mane tang di rokni kok samol bo afro rok tam rok khlai rokni ni amano aku ka ambai tongta nono nugano non mano sapu apur nin busana kipi nugano ano ka to saja ka tam sa ano pogoi butana rong chao tam bai kogi rok utha ni sa silai be pogoi butana chao ano ger mo thui cha thui kupung chai na rong chata bo tam rok khlai amne bo bota khaimo de go kam rok khai chai tongta bo bo jaga nong ni silai man ba bo kuno NLF ti ba kuno rok krung tak tor to abu ka to tong semia abu ka kongna rong chai tongta ano bo ngatabu ni ni amano om hai ke tini yago tan kha totora tan kha om bo bai ke je tini yok khabo tini khai ang bo semia ani bo khai ung ka ni to ma thang khai yo thang khai ka ngai ota chi kon ngai ta mo ngai mano somido tan tin kha ngbo tan ba yago ngai semia ang bo ani da phayoi so na chung chin no ka so ak tuk thanda to bu bu sung ka ngai phai gai sung yang thoja bula muk tre nga bu gai ni to mano thani nu nin da ni chai gari ngai hanga chingjang tia khai chang ta mai bu ti kho no ku da tan jang no ko ta thui bang ma bo thui cha da ran do ta ngatabu no tam rok khlai ni wan chu gi tong ta bu gai bo no min mo akol hamya gai bo te si sungsi butharan la sa gai ab mo buthaman sai genero kes rok khlai ni om hai rok chong mari rok chor chong khan rok da kes da khlai kes ke ma ri wo tang wi na ne bo mo hai kai bo busang jin buthan ni ni ama bai songsar khai tong ta bu tor bo ta ga khaiya bi jarung lai chwa ri ja bo no sakang man yakalo busuk tal rombui ni na ama bai bo tong ya 2 mas 3 mas ka na ka le man ta amani yakalo tini da puila bo phai am tini nong no go je nong ma khai ko tini no phayo agi ro kai phai ya chei me ta am yang no ga na bu ya ka agi no ga tong bo ta chei me na ngatabu narok kes khlai na kes ke ma ri wo tang phai na ni kes kai bo bar bar sab si bo ko apya ti mu ka bo tang phai na bo sung kes ma ri tini khai be buthanan ba ke target buthan ta ke ta ban bu phai no ko che no ya kai tu thi ga mu Kana punga ko thiman bona. ngatabu bini ni kes ne khaina na sabatan phai bo na bo khai chandra tan ta bini parang kai bin para khai ko dak ma bari bin baban mu bin bisala ko